Tere tulemast vaatama ja kuulama õpirände podcasti Erasmusega üle ilma ja tagasi. Mina olen Indrek Vaheoja ja mul on täna külas Stassi ja Rutt. Tervist! Tervist! No teie olete juba natukene küpsemad inimesed kui siis päris otse koolipingist tulnud. Selles mõttes ma pean silmas, et ei ole 18 enam elu näinud, elu kogenud, aga ometi olete teil läinud jälle õppima ja sina, Rutt, oled nüüd lõpetanud ja Stassi, sina veel õpid Haapsalu kutsehariduskeskuses. Mida? Pusa ka seljas nii nagu peab, eks ole. Oma kooli tuleb ikka reklaamida. Ja. Mida te õppisite, mida te õpite? Loodusgiidiks. Ja mõlemad siis? Ja. No kuidas tuleb ühel inimesel, ühel täiskasvanud inimesel selline tunne, et ma nüüd oma, ma ei tea, selle elu, mis ma siiamaani olen jäänud või elanud, selle kõrvale ma võtan veel uue ameti, lähen uuesti kooli ja hakkan õppima. Kas ei ole keeruline täiskasvanud inimesena õppima veel hakata? No ma ei oska öelda, mulle tundus, et selle COVID ajal tuli nagu selline vaikus nagu peale ja siis ma mõtlesin, et tahaks midagi juurde õppida. Ja kuna minu igapäev on pigem nagu sellises rahamaailmas, ma olen ärikinnisvaramaakler ja suhtlen kogu aeg selliste äriinimestega, siis mulle tundus, et tahaks midagi sellist nagu midagi hingele. Ja kuidagi saatus tõi selle Haapsalu kutsehariduskeskuse loodusgiidi eriala mulle nagu kohale. See käis hästi kiirelt, ma kuidagi sain augusti lõpus teada ja ma septembris juba olin seal koolipingis. Ja see 2 aastat läks nagu, ma ei oska öelda, linnu lennates ja see on nagu parim kogemus üldse, mida ma olen oma elus nagu õpiteekonnal saanud. Tõesti, südamest soovitan kõigile. Stassi, kuidas sinul? Kes sina muidu olid oma elus? Ma juba olin giid ja oligi nii, et üks minu kolleeg kuidagi teadis sellesse kooli õppima minna ja ükskord lihtsalt tööde vahelisel ajal ta rääkis, et vot teate, mina nüüd õpin Haapsalus, õpin loodusgiidiks ja siis ta rääkis oma kursusest, rääkis, mis ained on, ehk siis sinu kursaõde ja siis ma kuulasin ja mul oli juba sellel hetkel, kui ma kuulsin, mul oli plaan valmis. Mina lähen sinna kooli. Ja siis läksin kodulehele, vaatasin, kuna on vastuvõtt, kirjutasin, öeldi, et vara veel, me saadame teile kirja, kui tuleb vastuvõtt ja siis ma kandideerisin ja siin ma nüüd olen. Aga kui palju, ütleme, üks täiskasvanud inimene, kes tahab nüüd endale eriala juurde võtta, kui palju ta, ma ei tea, kaalutleb ja mõtleb, et äkki ma ikka ei pea, et mõtle, mis see kõik võtab, mis see energia, ma pean ju selle aja kuskilt leidma, ma pean selle materiaalsed vahendid leidma, et ega ta vist kumbki Haapsalus siis ei ela. Ei. Et sinna tuleb ju kooli kohale sõita ja seal on vaja ju 3 või 2 ööd kohal ka olla. Ja kust võetakse selline energia ja millised need mõtted ja kõhklused ja sellised asjad oli? Ma saan sellest entusiasmist, sellest ma saan aru, seda ma olen ise ka tundnud teinekord. No ma ei oska öelda, minul on nagu lihtne, et kuna ma olen vallaline ja mul on lapsed suured, siis ma ei pea nagu otseselt kellegiga nagu arvestama, nii et ma olen oma aja enda peremees ja tööd kinnisvaramaaklerina ma saan kuidagi ise nagu reguleerida, et see 3 päeva näpistada kuust, mulle tundus, et see on nagu tehtav ja see oli tõesti tehtav. Et mul ei olnud seda keeruline otsustada ja ei olnud ka keeruline seda planeerida ja need majutuskulud kui sellised, et seda saab ka hoida üsna madalal, sellepärast et Haapsalu kutsehariduskeskusele on endal ühiselamu. Mina seal küll ei peatunud, et me leidsime hästi toreda majutusasutuse, kes nii-öelda madal hooajal pakkus meile väga sõbraliku hinnaga väga ilusat kodu, nii et ma 2 aastat sisuliselt elasin Viigi külaliste majas. Ja mul oli seal nagu oma kodu, oma tuba ja mul oli lubatud sinna isegi oma hästi käituv koeratüdruk kaasa võtta. Aga kus sina elasid Haapsalu õpingute ajal? Erinevalt, mitte nii, et meie kursusel on teised lood, aga ja minul siis ka lapsed täiskasvanud, abikaasa kord 6 kaasa, sest ongi romantika, Airbnb. Aga siis saime aru, et sellest romantikast ei tule mitte midagi välja, sest et ma lähen hommikul vara ära, õhtul tulen, toit on laual, kõik abikaasa on vahepeal süüa teinud ja probleem oligi selles, et ma tahtsin vahepeal minna oma kursusega välja.
see aasta ma ei võta teda enam kaasa. No vaata, ega see niimoodi ongi, et teatud kohtadel siis peaks abikaasa ise tulema ka õppima. Just, et siis on tal ka tegevust, muidu ainult ootab, millal sa tuled ja siis selgub, et sul on ju koolikaaslased ja noh, siis tekivad küsimused. Meie kursusel oli see hästi tore, et ma tegin reklaami oma kursusega. Mina sain selle info Viigi külalistemaja kohta ka varem eelmise aasta kursuse ühe õpilase käest ja mina tegin oma kursakatele reklaami, nii et me enamus peatusime seal Viigi külalistemajas ja kui me õhtul sinna kõik kokku saime, siis me ütlen niimoodi, et iga kord ühel õhtul saime kõik koos seal kuskil kellegi kodus kokku, arutasime maailma asju, mängisime mingeid mänge, õppisime järgmiseks päevaks või tegime plaane, kuhu järgmine kord nagu väljasõite teha, sest meil on seal koolis üsna palju neid väljasõite. Tegime kursusetöid ja nii edasi, nii et meie kursus sai tänu sellele Viigi külaliste majale hästi lähedaseks ja sõbraks. Ma ei oleks kujutanud ette, et ma oleks sinna kellegi kaasa võtnud oma lapse või mõne härra. Mina oma kooliajast mäletan seda, et minul hakkas küll ikkagi kool hakkas seltsielu segama. Oli jah? Jah, et kui lähed ikkagi täiskasvanud inimesena nüüd täiendõpet saama ja juurde õppima ja uut eriala omandama, kas siis on natuke teistmoodi see, et kas siis on, ma ei tea, mulle tundub äkki, ma endale veel seda kogemust ei ole, et kas siis on kuidagi see siht paremini silme ees, et siis ilmselt seltsielu ei sega kooli? Ei seganud, me ju tegime seda seltsielu Haapsalus, see käis Haapsalu juurde. Et nii käibki? Nii käiski, jah. Ma ei tea, kuidas sinul on. Meil on enamus meie seltsielust on kooliga seonduv ja siis muidugi see, nüüd aita mind, loodusfestival. Ja. Mis on loodusfestival? Wow. See on kooli õppeprogramm näeb ette seda, et iga aasta uus kursus korraldab kevadel loodusfestivali. Ja meie festival oli, ma julgen või tahaks öelda, et see oli läbi aegade kõige ägedam. Ma nõustun. Me saime 2 auhinda. Nüüd ma vabandan, mul ei ole need nime nii hästi meeles, aga ta oli kindlasti aasta Haapsalu kas reklaamitegu ja ka haridustegu, nii et me saime 2 auhinda. See oli väga... võib-olla pikemalt sellele peatugi, sest ma arvan, tahaks Erasmusest ka rääkida. Läänemaa loodusfestival, hashtag. Et seda tasub vaadata, et see on ja see tegelikult on kursusele hästi suur väljakutse, sest see on tohutu tiimitöö, kes ajab raha välja, kes kutsub esinejad, me tegime konverentsi ühel päeval, meil olid igasugused matkad, fotonäitused, ühesõnaga paras väljakutse ja kõige keerulisem selle juures on see, et kuidas inimesi sinna kohale saada, sest sa võid ju teha seal kõik asju, aga inimeste kohale saamisega on nagu keeruline, et jaa. Enne kui lähme Erasmuse õpirännakute ja teie praktikate juurde, ma küsin korra veel seda, et kui te alles hakkasite siis esimest korda haridust omandama, kas siis kutseharidus oli teema või ei olnud või kas teie jaoks oli see üldse mõte, et ma ei tea, et kui te nüüd 9. lõpetasite või gümnaasiumi, et ma lähen nüüd kutseharidust omandama, kas see oli teema? 90-ndatel oli see teistsugune teema. Siis kutseharidus oli natuke halvustatud ja natuke nagu võib-olla, ma ei teagi, kas hinded lugesid koolis või äkki elustiil, et minu puhul ei tulnud kõne alla. Küll aga ma olen mõelnud, kui näiteks oleks olnud Eestis, seda ei ole praegu ka, näiteks tantsualane või üldse teatri või etenduskunstide alane kutsekool, ma oleks kindlasti peale 9. läinud, ma oleks saanud nii keskhariduse kui selle, mis ma siis hiljem ülikoolis omandasin peale keskkooli. Et oleks saanud juba varem oma huviga hakata tegelema, eks ole? Just. Mina arvan, et mina ei oleks osanud valida, mida teha. Ma oleks läinud sinna, kuhu mind oleks vastu võetud ja see oleks nagu sama olnud nagu täna. Et ma läksin teadlikult, ma teadsin, mida ma tahan ja ma tõeliselt nautisin seda teekonda. Aga võtame nüüd siis Erasmuse õpirännakud ja praktikad ette, et kuidas tassi sinuni jõudis see info üldse, et on võimalik seal giidiks minna ja sa läksid sellisesse kaunisse eksootilisse kohta nagu Malta. Et kuidas see info sinuni jõudis, kuidas asjaajamine hakkas ja mismoodi see kõik käis? No niimoodi, et ühe kolleegi kaudu ma sain koolist teada ja siis, kui ma juba olin koolis, siis meie kool algas nii, et vist päris kas esimesel või teisel sessil
me tegime kooli läbi endast vanema kursusega ja vanem kursus ehk siis minu kõrvalistuja kursus, nemad kaitsesid oma koolipraktikaid. Selge, ma saan aru, et ma pean tegema 2 aastal praktika ja seal on tundide arv ja on võimalus minna ka välismaale läbi Erasmuse. No loomulikult ma võtsin sellest osa. Ja Malta, see kujunes lihtsalt nii, et sinna just tehti nagu käidi rada sisse, et on olemas inimene, kes saab siis olla vastutav isik, kellel on allkirja õigus. Ja kuidagi, ma mõtlesin, et mulle sobiks ka midagi muud ja tegelikult ma tahaks üldse Põhjamaid, mitte soojasid kohti. Aga siis oli kuidagi väga loogiline võtta just Malta ja Malta oli selline koht, kus ma polnud kunagi varem käinud ja ta on mul oli mul unistuste nimekirjas, et see on koht, kuhu ma tahan kunagi kindlasti minna. Nii et ma sain jackpoti, ma sain oma unistuste riiki, ma sain seal veeta põhimõtteliselt 3 nädalat. Ma arvan, et ma tean igat kivi, igat rahnu, sest ma pidin seal kohal olles valima ise koha, kus ma teen oma ekskursiooni. No aga mis see Malta on? Seal on 1 linnakene, 4 lossikest ja lugematult kassikesi. Ja kassikesi, linnakesest lausa niimoodi, et mina võtsin seda infot vastu, et kui ma kõigepealt guugeldasin, kus ma elan, siis minu meelest Malta ongi lihtsalt üks suur linn ja siis tal on linnaosa nimed. No see on see, kuidas mina seda nagu tajun. Aga jah, ametlikult on seal linnade nimed ja linnaosade nimed. Aga kuna ta on nii pisikene, siis ta tõepoolest tundub lihtsalt ühe suure linna saarena. Ja ja seal siis loodus. Ja kõik see, et inimesed räägivad, et Malta on kivist saar ja siuke linnasaar, et loodust ei ole. Ma pean ütlema, ma leidsin nii palju kohti, et ütleme, kui ma peaks veel kord praktikat tegema, siis mul on veel 5 varianti, kus ma võin selle ära teha, et ma olen ettevalmistuse ära teinud. Mis keeles seal Maltal teil elu toimus? See konkreetselt Erasmus programm, selle ülesanne oli, et mina pean läbi viima eestlastele eesti keeles. Ehk et minu kõige suurem siis väljakutse oli ennast nähtavaks teha, ennast turundada teisel pool maakera nii-öelda keset Vahemerd, et sinna tuleks publik ja et nad tuleks tuurile ja nendelt saada ka tagasisidet ja selle ma kõik tegin ära. Ja said tagasisidet ka? Sain. Kas eestlased on ikkagi valmis tagasisidet andma? Tavaliselt nad ütlevad ainult siis, kui midagi väga halvasti on. Ei, kusjuures nii on aga kuidagi see, et ma tõin ka selle välja, et see on Erasmus programm, et inimesed ikkagi, ütleme 50% kindlasti ei vastanud, aga ma vist sain 7 tagasisidet ja mõned nendest olid ju grupid, ehk siis ma sain päris korralikult. Ja muidugi seal oli kohe tunda üks noor tüdruk, ta oli ise praegu siis Eestist, välismaal ja oli Maltal, et tema teab, mis asi on Erasmus programm, tema kirjutas kõige A4 ilusti, nagu täiesti sellist nagu vaja. Et saaks kooli kohe anda? Jah, just. Aga kas sellega ei ole niimoodi? No ma ise tean seda, et mul on endal natukene selline ajalootausta olemas ja ma olen mõne giidiga sattunud käima mõnel ekskursioonil ja nii edasi. Hirmsasti tahaks vahele segada ja targutada. Et kas inimesed seda ikkagi kipuvad tegema või võib-olla keegi on juba paar korda Maltal käinud, siis sina räägid talle, et siin on näed nii ja nii ja siis ta ikkagi hakkab midagi oma joru ajama. Kas selliseid asju on ja kuidas siis käituda? Täitsa on, aga et nad ei tuleks üllatusena, näiteks mina tuuri alguses, kui ma just ei unusta, siis ma alati ütlen, et te võite esitada küsimusi ja vahele rääkida. Ja mina olen siis see, kes doseerib, kui palju ma lasen rääkida. Sest vahel on kohe kasulik, et tõepoolest ma ei saa ju kõigest teada, isegi Tallinna linnas, võib-olla keegi tuleb ekspert. Just, et mingi eriti kitsal spetsiifilisel alal eriti ei ole mõeldav, et sa tead seda. Ja siis on nii hea teada, et inimene on kaasatud protsessi, mina saan targemaks. Ussitajaid on ka, aga neid praktikaprogrammis mul siin Erasmus programmis mul ei olnud, aga kui elus tulevad ette, nendega tuleb ilusti, tuleb niimoodi, et
see ei jätkuks kaua. No sa oled ise, mulle tundub siin meie esmase tutvuse pealt suhteliselt temperamentne. Et ega sa ei ole selline tavaline rahulik eestlane, kellel võtab ikkagi hea mitu päeva aega, enne kui ta ennast nii üles kütab, et ta midagi ütlema hakkab. Kuidas giiditöö sulle selles osas sobib, et kas sa suudad rahulikuks jääda ja kuidas sa suudad rahulikuks jääda? Mis su sellised trikid on? Vahel ma pean ikkagi nagu tõesti sisse hingama ja välja hingama, aga vahel tuleb otse, aga läheb väga õigesse kohta. Aga mis oli kõige toredam asi, mille sa sealt Maltalt, sellelt praktikareisilt kaasa võtsid või sellelt õppelt ja oma töölt? Kõige toredam minu jaoks, mulle meeldivad kivid. Ja kuidas ma enda tuuri üles ehitasin, vaatamata sellele, et tuur oli looduses. Ma ei kujuta ette, et ma viin läbi loodustuuri nii, et ma ei tea, mis selle maa peal on vahepeal sajandite jooksul juhtunud. Ehk et ma viisin ennast kurssi nagunii selle Malta ajalooga. Nii, praegu on minu hääle jaoks vara hommik. Ta natuke vett ju peale, siis on kohe parem. No vot, ja siis ma hakkasin vaatama, mille peal me kõnnime. See maapind ja minu jaoks kõige suurem avastus oli, et Malta saarestik on Eestimaa pinnast 10 korda noorem. Ajateljel. Siis ta on kerkinud ookeanist välja, eks? Vabandust, merest välja, mitte ookeanist. Aha. Kas seal olid mingid vulkaanilised või maavärinaga, millega? Lihtsalt see on veetase langes? Geotehniline mingisugune asi. No me ei pea sinna. 10 aastat noorem maapind. Aga ajalugu on jällegi neil palju kirevam, selles mõttes, et kui meie maapinnale jõudsid inimesed, meil oli veel hästi palju jääd, siis seal oli juba tsivilisatsioon ja see õitses. Ja no meil võis olla ka tsivilisatsioon enne seda, aga jää viis kõik ära, et seda, mis enne jääaega oli, sellest meil ei ole mitte midagi ja me seda teada ei saa ka mitte kunagi ilmselgelt, eks ole. Oi, põneva ajalooteemade juurde ma hea meelega läheksin, aga see ei ole meil täna teema, aga Rutt, räägi nüüd sina enda õpingutest ja sellest, kuidas Erasmuse programm sinuni jõudis, kuidas sa sellest teada said ja no sinu teekond viis teise eksootikasse, Gröönimaale, kuhu ma julgen küll öelda, ükski tavaline eestlane niisama minna ei tahaks, miks ma peaks sinna minema, seal on ju külm ja seal ei ole päikest ja basseine ja hotelle. Mina küll tahaks. No vaat, palun väga, eks ole, ka sina ei ole tavaline eestlane. Jaa, et kui meil koolis tutvustati seda Erasmus programmi ja praktika 180 tundi on see, kui sa siin Eestis seda praktikat teed. Mina tegin esimese aasta Tallinna loomaias, õpetasin lastele erinevate looduskeskkondade nii-öelda tundmist algklassi lastele. Siis tegelikult ma tahtsin esimesel aastal minna Erasmusega Alaskale ja kui Stassi siin selgitas, et tal oli hea minna sinna Maltale, siis ma täiesti hooman seda, sellepärast et Erasmus annab sulle sisuliselt võimalused, aga selleks, et see koht leida, see on kõik sinu enda töö. Kui ma püüdsin Alaskale nii-öelda praktika kohta leida, siis ma arvan, et ma ei paku üle, kui ma saatsin 150 kirja, kus oli siis motivatsioonikiri, nii-öelda kaaskiri, Erasmus pluss see kinnituskiri ja koolitutvustuskiri, minu CV ka, siis seal Alaskal ma sain tagasisidet, need olid pigem sellised viisakad, et kui me sind paati võtame, siis turistid ei mahu, et on nii hajaasustatud ja nii väike. Aga lõpuks ma leidsin koha, kuhu ma oleks saanud praktikale minna, aga see viisa, mis siit Eestist Ameerika saatkonnast oleks saanud, et see ei sobinud sellele vastuvõtjale, nii et see läks mulle vastu taevast ja siis ma käisin Tallinna loomaias oma praktikat tegemas. Seega ma nüüd sellel aastal võtsin suuna siis sellistesse kohtadesse, kus viisa ei saaks takistuseks ja mul oli siis suur soov sarnasesse kohta minna nagu
nagu Alaska ja valisin siis Gröönimaa. Aga arvestades eelmise aasta sellist tulemust ja samamoodi on ju Gröönimaa hästi hajaasustatud nagu on Alaska, et sul on keeruline leida sellist kohta, kes on sind valmis nagu vastu võtma, siis ma saatsin ka Asooridele, no ma arvan, et Asooridele ma saatsin kõikidesse ettevõtetesse palve ja ma kirjutasin sinna juurde ka, et ma olen valmis kõike tegema, võtke mind palun nagu vastu, et ma olen valmis teile reaalselt tööd teie juures tegema. Ja mõnda Norra ja Taani nii-öelda ookeaniäärsesse nii-öelda asulatesse saatsin ka nii-öelda soovi siis praktikale tulla. Mul vedas, ma sain Gröönimaal Blue Ice Exploreris praktikale, see on siis selline ettevõte, kes pakub Gröönimaal nii-öelda praamiteenust, reisiteenust, mis sisaldab siis praamiteenust erinevate asulate vahelt. Meie selles Narsarsuaqis, kus mul siis 4 nädalat praktika toimus, selles väikeses asulas oli lennujaam, kohvik, muuseum, hotell, hostel ja siis sadam ja siis oli natukene oli seal elanikke ka, kas äkki seal selles külas, mida need ise nimetavad Cityks, elas aastaringselt kuskil 140 inimest. Et ülejäänud olid kõik siis hotelli, lennujaama nagu töötajad ja turistid. Ja see ettevõte siis omas selles Narsarsuaqis kohvikut, hostelit, seda praami või paadi ühendust siis erinevate asulate vahel ja kohvikus oli meil ka selline nagu i-punkt nendele turistidele ja me laenutasime seal siis jalgrattaid ja matkavarustust ja kajakke. Gröönimaal on tohutult kallis, ma ei kujutaks ette, et ma ise läheksin oma rahadega sinna nagu 5 nädalaks. Mis tähendab tohutult kallis, et kuidas sinna pääseda üldse? Ega sinna vist kõigepealt tuleb sõita Islandile ja siis sealt edasi või läbi Kanada või Ameerika või otse. No ilmselgelt muidugi on võimalik ka eralennukiga sinna lennata, kui vastavad võimalused on olemas. Kuidas sinna pääseb? Sinna pääseb tõepoolest Islandilt, no siitpoolt minnes Islandilt ja Taani kaudu. Et Taanist läheb otse lennuk ka sinna Narsarsuaqi. Mina tegelikult sõitsin kõigepealt Nuuki. Pealinna, ma mõtlesin, et kui ma juba sinna lähen, et siis ma tahaks seda pealinna ka näha. Ma olin 4 päeva Nuugis ja siis ma 2 päeva sõitsin praamiga nagu rohkem veel lõunasse sinna Narsarsuaqi, et ütleme, see praamisõit ise 2 päeva maksis 500 €. Lennukiga oleks läinud mul see mingi 130 või 150 € maksma. Ja kõik majutus ja kõik toit, ütleme, tavapärane võib-olla praad seal kuskil hotellis maksab umbes 50 €. Ühest asulast teise sõitmine paadiga on kuskil, ma ütlen umbes ka 50 €, see on võib-olla 5 minutit sõitu. Aga miks paadiga, miks te mööda teed ei sõitnud? Aga seal ei olegi, seal on ju mäed ja seal on ainult fjordid ja seal sellist klassikalist teedevõrku, nagu meie siin oleme harjunud, sellist asja ei ole. Ei. Aga ma mõtlen, et ega giidiamet ju, see ei ole ju ainult see, et ma nüüd tutvustan inimestele, mis on siin looduses või mis on ajalugu räägib või geograafia räägib või mis iganes. Seal on esiteks oled sa psühholoog, siis vajadusel oled sa medõde, eks ole, siis sa oled, no ma ei tea, mingi toitumisnõustaja, et kuhu nüüd sööma minna, bussijuht, eks ju, selle leppisime kokku, no paadi väikelaeva kapteni load ei ole ka mingi probleem ära teha, et tegelikult oled nagu hunt kriimsilm, sul on väga palju erinevaid ameteid. See on nii tore, et vähemalt ma seal Gröönimaal tundsin, et see tegelikult on ülitore, et inimesed lihtsalt avaldavad sulle ja sa saad neid nagu aidata ja see ma ei tea, sa tõid äärmusliku näite, et hakkad seal elustama, seda meil koolis muidugi õpetati ka, aga see rikastab sind ennast ka, kui sul on, ütleme, tavapärastest asjadest esmateadmised olemas ja saad neid nagu jagada. Ja meie ei ole nagu tavapärased giidid, me oleme ikkagi loodusgiidid, et me ei pea kõikidest asjadest nagu teadma, aga kõik, mis on selline, mis on ajast aega meil ümberringi olnud, et see on asi, mida kahjuks tegelikult väga enamus inimesi ei tea, et kui ma 2 aastat tagasi läksin Haapsalusse õppima, et ma olen maatüdruk, ma olen sadamas üles kasvanud, aga nagu puudest ja taimedest
ja ma kui olen... lehed on lehtpuu ja kui nokkad on okaspuu. Jaa, et tegelikult ei tee inimesed vahet, mis on sammal või mis on samblik ja ma nagu niimoodi hiilgan oma teadmistega, nüüd lähen näiteks vennalastega metsa ja ütlen, et see on sammal ja see on samblik. Ja ka, wow. Hea tunne on, eks ju? No täiega. Kas sa puutusid kohalikega kokku Gröönimaal? Mida teevad Gröönimaa kohalikud? No ma ise jälgin ühte Instagramis ühte Gröönimaa ma ei tea, noort daami, kes siis õpetab seal keelt ja kohalikke kombeid, et mulle tundub, et ega mis nad seal ikka teevad, et aeg-ajalt tuuakse mingit sellist, ma ei tea, vaalaliha ja siis selle poolkukujulise noaga lõikavad sealt tükke, panevad sojakastet peale ja söövad, et nad muud ei teegi, et mida kohalikud teevad seal? Nad ju peavad ka kuidagi elama, et ega nad ei ela ju toetustest seal ainult. No mina töötasin Taani ettevõttes, nii et minu keskkond oli seal tegelikult taanikeelne ja muideks Rutt Andreesen on täiesti tavaline Taani nimi. Minuga väga paljud taanlased rääkisid pikalt taani keeles ja siis, kui nad olid ilusasti ennast tühjaks rääkid, siis ma ütlesin, et väga vabandan. Ja nüüd inglise keeles uuesti. Palun uuesti. Aga see oli kõik valmis nagu korduvalt rääkima. Kohalikke ma nägin, meil oli seal üks 74-aastane Aron, kes elas selles külas ja tema oli kuidagi meie ettevõtte selline sõber, nii et ta käis meiega pühapäeviti koos söömas õhtusöögil ja ta korraldas ka aeg-ajalt enda juures õhtusööki ja kui ta kuulis, et ma näiteks vaalaliha sain hotellis mitte liiga maitsvat. Ma käisin hotellis spetsiaalselt vaalaliha söömas. Kui me esimest korda käisime hotellis ja meil ettevõte tegi välja, siis ma mõtlesin, et mina nii armastan vaalasid, ma ei söö seda vaalaliha põhimõtte pärast. Siis kolleegid hiljem ütlesid, et kuule, tegelikult on see nagu siin Gröönimaal nagu ajast aega olnud ja see on ainuke koht, kus võib vaala nagu küttida. Et see ikka peaks proovima. Siis ma läksin hotelli, proovisin, ei olnud üldse maitsev. Siis Aron, kuna tema räägib ainult seda inuiti keelt ja siis taani keelt natuke saab aru ja siis minul ei olnud võimalik taga otse üldse suhelda. Siis läbi kolleegide ta nagu kuulis, et ma sain kehva vaalaliha, siis ta kohe korraldas enda juures õhtusöögi, kus oli imemaitsev vaalaliha tehtud. Ja tema juures ma käisin 2 korda siis õhtusöögil, et ta on selline nagu... Ütleme, tema kultuur, ma ei oskagi öelda, kas seda võib nagu tavapäraseks inuiti kultuuriks nimetada, sest ta elas kortermajas ja oli kuidagi nagu kohandatud nagu variant. Ja seal külas mulle tundus, et seal oli tegelikult enamus ikkagi nagu taanlased elasid, kes teenindasid seda kohalikku siis hotelli ja lennujaama ja muuseumit. Et need olid nagu sellised põhilised inimesed, nii et ütleme, meie külas liiga palju neid inuite ei elanud. Küll aga mul olid 2 kolleegi, olid inuidid, aga nemad rääkisid kenasti taani keelt ja inglise keelt ka. Nad olid sellised kaasaegsed nagu kolleegid. Eks seal on ju ka olnud palju seda taanistamist nagu ja kõike seda, eks ole, et koolides õpetati taani keelt neile selgeks ja et nad oma traditsioonilist elu nii palju ei saagi elada tänapäeval. No nad elavadki niimoodi, et kuna nad on hästi ajaasustused ja need külad, nagu ma ütlesin, teid seal on paar kilomeetrit, siis nad elavadki selles pisikeses külas ja esimesed klassid on neil seal nendes külakoolides, aga ütleme, kui nad tahavad ikkagi nagu põhiharidust või ka gümnaasiumiharidust saada, siis nad peavad minema kaugemale nendesse linnadesse või üleüldse minema Taani, et selline nagu õpiränne on neil hästi nagu tavapärane, aga nad on hästi sellised perekesksed ja sellise lokaalsed nagu oma elustiili poolest, et ega nad liiga sotsiaalsed ka ei ole, seal on ilmselt ka takistuseks see keele pool, sest ka ütleme, kõik need inuidid ei räägi ka taani keelt, nii et nad on üsna nagu isoleeritud. Et aga jälle teistpidi võttes, et miks nad peakski iga võõra inimesega rääkima. Meie eestlastena saame sellest väga hästi aru, et sa ei torma kohe võib-olla kõigiga rääkima. Tead, ma ei ole selles kindel, sellepärast, et näiteks kui ma tahtsin... Ma ise ei ole seal käinud, kui ma tahtsin selle Aroniga rääkida ja ma mõtlesin, et ma teen Google Translate'is, kirjutan talle, et minu isa oli ka kalamees, sest see Aron oli kalamees. Et minu isa oli ka kalamees, siis Google Translate grööni keelde nagu ei pane ümber seda ei ole, jah. Et selles mõttes nendel see isoleeritus on tegelikult üsna suur ja veel, ma ei tea, 15 aastat tagasi ei olnud neil võimalik ka näiteks raamatud laenutada, et need ütleme see haridus ja selline maailma, see vaade on nagu kindlasti mitte üldiselt, aga nendes pisikestes kohtades kindlasti niisugune piiratud.
ma just mõtlengi seda, et eks ole, et kui nüüd ikkagi juba küpsema inimesena minna haridust omandama ja siis lähed Erasmuse programmi ja nii edasi, et ega sul peab olema ikkagi ettevõtlikkus olemas endas, et sa ikka päris niimoodi ka ei saa, et ma ei tea, ma ise nagu tahan, aga samas ma midagi ette ei võta ka, et ega kool sinu eest päris ära ei tee ikkagi midagi, et sul peab enda sees see tulema, see tahtmine. No koolis õpetatakse, mida sa tegema pead, et sa ja seda, et kuidas sa nagu leiad praktika koha. Ja selleks on kohe aine või praktikaks ettevalmistamine, et on olemas tugiisik ja mitte üks, et üks on õpetaja, siis on koolis on ju terve meeskond, naiskond, kes aga seal koha peal sa pead ikkagi üksi hakkama saama ja seda õpetatakse, kuidas sa leiad ja kuidas sa hakkama saad ja kuidas sa pead nagu seda praktikapäevikut täitma. Kusjuures mina seda ei teadnud, et Erasmusele piisab sellest, kui sa pead oma blogi, et sa ei pea lisaks mingit päevikut täitma. Mina lihtsalt Facebookis jagasin oma tähelepanekuid. Neid oli nii tore lugeda. Ja see oli hästi tore ja mulle hullult meeldis, vabandust, ma segan, et mulle hullult meeldis, et eestlased ei kommenteeri liiga palju, sellepärast, et mul oleks muidu läinud nagu fookus mujale. Et ma igapäevaselt jagasin neid oma kogemusi, oma mõtteid ja sain üksikuid kirju lihtsalt mingitelt vanadelt tuttavatelt, et kuule, aitäh, et sa jagad, nii tore, me iga õhtu umbes loeme magustoiduks sinu postitusi. Et see on tore, et Erasmus ei pane sulle mingit lisakoormust, piisab, kui sa ainult blogi pead selle aruande puhul. Aga kui te nüüd mõtlete korraga selle peale, mõtleme näiteks nooremate inimeste peale, lapsed on ju ka, eks ole, ja niimoodi, sest et 9. klass saab läbi või hakkab läbi saama, see on tohutu surve, et sa pead minema edasi õppima, nüüd seadus ka, eks ole, kohustab. Aga ikkagi natukene on seda, et mõeldakse, et see vana aja taak on kuidagi, et kutseharidus, et kui tõesti muud üle ei jää. Aga tegelikult, kui inimesel on juba mingid nagu huvi on olemas ja nii edasi, siis kas teie julgustaksite kutseharidust omandama juba varem või on see ikkagi, ma ei tea, teie näitele asi, mida võib-olla alles siis, kui elu on kuskile sind viinud ja mingid mõtted on tekkinud, siis alles peaks kaaluma? No mina olen olnud tööandja ja olen võtnud inimesi tööle ja minu kogemus näitas seda, et need inimesed, kes olid kutseharidusega, nad nagu reaalselt olid teinud tööd, neil oli mingi kogemus ja nende kuidagi see maailmapilt oli natukene nagu noorte puhul, ma just mõtlen, et teda oli kuidagi lihtsam nagu tööle võtta. Minu meelest on kutsekoolidesse suhtumine muutunud umbes 10 aastat tagasi, need ei ole enam sellised. Nad on väga ilusad, korda tehtud, kaasaegsed enamikus ikkagi. Selles mõttes üks asi, kuidas nad välja näevad ja Jeeru, meie kool, kui kihvt on sinna sisse minna, mäletan seda esimest koolipäeva, kedagi ei tunne, tulen uksest sisse, hästi palju noori on, nad on peale 9. klassi või peale 12. Neil on seal lamamistoolid, kõik ütlevad tere, siis tuleb keegi ruumist välja, ütleb, sina vist tulid nüüd siia õppima, tuligi välja, et meie Marika, ma isegi ei tea, mis amet tal on. ta on selline nagu ema eest kõigile, tuleb seal küpsiste ja ma ei tea, morsiga, et niimoodi võetakse sind kooli vastu, et issand, kui tore, kui ilusad ruumid meil on, kui mugavad seadmed. Haapsalu kutsehariduskeskusesse oleks küll oma pojaga saatnud, aga seal on täpselt see teema, et kui sa elad nagu Tallinnas või Tallinna lähiümbruses ja siis, kui sa hakkaksid nagu Haapsalus koolis käima, sa peaks kodust ära minema. Seal on nagu lihtsalt, mulle tundub, et noorte puhul nagu see nüanss, et sa võiks nagu kodu lähedal olla, et siis nad läheks nagu parema meelega. Aga seal on olemas õpilaskodu, kus nad saavad elada. Et igal juhul minu meelest on väga õige, et kui sa nagu ei tea täpselt, mida sa tahad teha või enam-vähem aimad, miks mitte minna kutsekooli, sa teed nagu 2 asja korraga ära. Isegi 3, saad kiiremini täiskasvanuks, saad kiiremini, hakkad raha teenima, saad ameti, saad ka hariduse, töötad natuke, võib-olla reisid ja siis tuleb idee, nüüd tahaks päriselt süvitsi minna, hakata seda asja uurima, siis lähed, teed baka ja magistri. Ja mulle tundub, et tööjõuturul nad on ka palju efektiivsemad, et neid nagu on lihtsam minu arust palgata.
Teil on juba mingi teadmine olemas vastutusest ja sellest, et Jaa. tegudel on tagajärjed. Jaa. Ei ole niimoodi, emme-issi külje alt tuled, ei oska süüagi teha, eks ole, ja siis äkki nüüd hakkad või töö nad vähemalt teavad mingit eriala, sellepärast et kui sa muidu võtad nagu 22-aastase inimese, kes lõpetas gümnaasiumi 19-selt ja ta ei ole sisuliselt nagu väga kuskil tööd teinud, võtad ta nagu tööle, siis tegelikult ta nagu see tööharjumus ja ka selline üldine arusaam, et kui sa talle näitad asjad ette, siis ta tegelikult ei võta seda kinni ja ta ei hakka seda nagu tegema. Et kui sa oled seal kutseharidus koolis käinud, siis sa oled reaalselt mingit tööd teinud, sa võtad täiesti loogiliselt nagu selle järgmise töö või kutse ka nagu vastu. Ma ei oska öelda, nad on kuidagi nagu, need on lihtsam vormida või nad on nagu, nendega on lihtsam ja mulle tundub, nad saavad ise paremini hakkama. See oli Erasmusega üle ilma ja tagasi, õpirände podcast. Rutt ja Stassi, suur aitäh, et jagasite oma kogemust, mis oli väga inspireeriv ja ma luban, et ma ise kaalun ka, et äkki mõne reisi teen ise ka kuskile Põhjamaadesse. Suur aitäh teile! Everybody all around, everybody's getting down. Everybody's like, wow, there's a new sound in town. Everybody's like, wow, that's just our style.